2011. Zapis o Bosni. Rođena je davno, prije 1000 ljeta, na dijelu planete punom kontraverziji. Rušili je često, udarali i krali, probisvijet, barbari i razni uljezi. Ne bi je ni bilo da se istok pita. Zapad ju je često ostavljao da pati. Opstala je Bosna sa ranama svojim, koliko još dugo, samo Bog će znati.